¿Puedes conducir este trasto? Leo está dentro. Venga, vamos. Y tú decías que mi última operación fue una cagada. Conduce. Capitán Dawes, tenemos a Leo. ¿Dónde lo quiere? Las cosas se complicaron, señor. Estamos cruzando el viaducto. Vamos en un todoterreno. Ya nos verá. Vale, allá vamos. Está cabreado. Sí, estoy cabreado. Así que ¿dónde vamos? Se reunirá con nosotros al otro lado del puente. Es Dawes. ¿En un helicóptero? Leo es más importante de lo que crees. Sigue a ese helicóptero. ¡Cuidado! Por aquí. ¡Vamos, Mendoza! ¡Rodéalo! ¡Embístelos! ¡Agarraos! ¿Estáis todos bien? ¡Sigue adelante! ¡Joder, acelera! ¡Ahí está Dawes! Detectives, hoy he aprendido dos cosas. Se os da muy bien improvisar y fatal mantener las cosas tranquilas. Señor, esos mierdas sabían dónde estaba Leo. ¿Alguno quiere explicarme qué cojones le ha pasado? El viaje ha tenido sus baches, capitán. Y Leo no se abrochó el cinturón. ¿En serio? Levantadlo. Señor, a Leo le molestó no poder reunirse con usted. Y tengo la impresión de que debería estar en custodia preventiva. Yo sugeriría lo mismo. ¿Y tú, detective? ¿Seguro que Leo resultó herido durante el trayecto? Si te preguntan, ¿es eso lo que dirás? Sí, señor. Lo haré. Bien. Llevaré a Leo a un lugar más discreto. Podéis marcharos. No. ¿Qué coño ha sido todo eso? Se llama cubrirse el culo. Acostúmbrate. Se asegura de que estemos todos en la misma onda. ¿Y qué onda es esa, La de averiguar quién nos ha jodido hoy.